Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. Allahumma iftah lana abwabal ilmi, wa yassir lana bil fahmi, wa hassin akhlaqana bil ilmi, bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sabellunna bhâdhân kaulâ tor-mator dâ' bhâdhân kaulâ dhibi' sareng para ajunan sadhâjâ, insyaallah ngèrèng maos Al-Fatihah sakalèyan kalabân niyat tawassul. Kalabân tawassul ka'dinto nyo'on ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, moghâ-moghâ papangghiyân malem mangkèn ka'dinto acara haflatul imtihan ètotta'ana rahmat barokah manfaat. Lembaga ka'dinto barokah manfaat. Para asatidz, ustadzah, barokah manfaat. Sadhâjâ para wali murid, wali santri, barokah manfaat. Dan kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, moghâ-moghâ ètotta'ana barokah manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Dhâddhi, dhâggi' lastarèna imtihan para jamaah sadhâjâ ka'dinto kodhu tekad bâdâ asar, para jamaah. Asar ka'dinto lampat, bekkas. Ka'dinto terukur, terbukti. Dhâddhi, lastarèna imtihan ka'dinto palèng tidak na'-kana' sareng para wali murid sangat peduli dâ' ka akhlak. Dhâddhi, sajân tèngghi kellassa, sajân ghântheng akhlakka. Ka'dinto terukur nyamana para jamaah. Bâdâna haflah ka'dinto. Kalabân bâdâna haflah sopajâ bâdâ asar, rèng towa ka'dinto sajân ghâtè è dâlem hal nyarè èlmo. Ka'dinto kodhu bâdâ asar, para. Dan kaulâ èngghi jhughân tekad sebagai majhâlân pakon, ajhâlânnaghi pakonna ajunan mènangka penceramah ompamana, kan kodhu bâdâ tekad, abâ'. Kodhu bâdâ asar yang bisa diukur, bisa èpapeddhâng ka ommat mungkin, otabâna bisa èghâressa abâ' dhibi'. Ka'dinto para jamaah sadhâjâ, dhâddhi acara-acara haflatul imtihan ka'dinto sopajâ terukur haflah ka'dinto perayaan. Ngabhunga'an rèng. Imtihan ka'dinto sè akaè' sareng proses pembelajaran, ta'limul muta'allim. Dhâddhi bisa èokor. Na'-kana' sajân tèngghi kellassa, sajân bisa maos Al-Qur'an kalabân ghântheng. Sajân bisa maos kètab dan paham. Ka'dinto kodhu, para jamaah sadhâjâ. Dhâddhi, ka'dinto ghun mè-rammè malolo, abâ' ka'dinto. Tapè ka'dinto berrâ'. Mangkana bhâdhân kaulâ mendahului kalabân tawassul, kalabân tawassul ka'dinto, insyaallah, kalabân akompola orèng bânnya' ka'dinto, bhâkal èghâressa barokah manfaatnya, karena du'aul arba'in ka du'ail wali. Du'ana orèng 40 ponapa polè lebbi, ka'dinto padâ dhân du'ana para wali. Dhâddhi, para wali ka'dinto manabi adu'a ka Ghustè Allah, pastè diperhatikan. Aponapa ma' diperhatikan? Karena para wali ka'dinto pajhât orèng sè èkasennengngè Allah. Dhâddhi, so'on sareng wali ka'dinto, walina Allah ghi mastè èkatarèma, jhâreng pon èkasennengngè Allah. Lha, ka'dinto kompola orèng bânnya' ka'dinto, bâdâ orèng sè palèng èkasennengngè Allah, pasèra? Wallahu a'lam. Mangkana penting areng-sareng nyo'on ka Ghustè Allah. Tawassul ka'dinto para jamaah abâ' lebur ngampong ka orèng sè pajhât èkasennengngè Allah, ka'dinto nyamana tawassul. Abâ' sè langsunga ka Allah, jhâ' rèng rajâ dhusa. Pola mè' ta' ghellem nyokot pola. Sehingga èajhâri, "Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilaika wa natawassalu ilaika." Abdhi dhâlem atawassul ka ajunan Allah bi nabiyyika, kalabân nabbhina ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Wah, ghâghâ. Dhâddhi, èngghi, dhâddhi dâ' remma sopajâ bâdâ asar ka sè aceramah, utamaèpon, khususèpon dâ' ka para ajunan sadhâjâ, ka wali-wali murid, ka murid-murid. Ka'dinto lampana salafun shaleh, tarètan, sè parlo ètegghu'. Abâ' ka'dinto molaè ta' ghun maghântheng sakola'anna, tapè maghântheng tinggal dhâggi'ân pola mè' dhân kaulâ èmot areng-sareng, dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. ثم إلى روح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وسيدي الشيخ أبي حامد محمد الغزالي، وسيدي الشيخ الحبيب عبد الله بن علوي الحداد، الحبيب عبد الله بن علوي الحداد, rèng seppo duwâ', ghuru, ghuru alif, mattowa, mattowa duwâ', radhiyallahu anhum. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Al-Mukarramun, para alim ulama, para kiyaè, para ghuru ngajhi, para seppo, rahimakumullah, khususèpon salèrana Kiai Haji Fathullah, mènangka pembimbing umat è ka'dinto, salèrana Kiai Haji Fathur Rahman, salèrana Kiai Haji Mas'udi, salèrana Kiai Burhan, salèrana Kiai As'adi, salèrana Kiai Zuhdi. Nah, mon bâdâ sè cècèr, nyo'on sapora. Rahimakumullah. Bapak Kepala Desa Taman Sari, sè bhâdhân kaulâ sanget amoljâ'aghi sareng aparatèpon sè hadir. Sahib, kanca dhân kaulâ ka'dinto, Bapak Kepala Desa Candhi, Bapak Kepala Desa Nyabakan, sadhâjâ para kiyaè, para asatidz, ustadzah, para ghuru, khususèpon kepala sekolah, wabil akhas salèrana Kiai Darso. Sobung polè lajân nèka Darso malolo ngghi. Sareng rajina. Sakeluarga. rahimakumullah. Sadhâjâ para wali murid, ana'-ana', siswa dan siswi, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Para ajunan sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Aponapa, apona? Ma'mum-ma'mum asakola mondhuk, ma'mum-ma'mum rè. Bun pèra' odi' rèpot rè. Para ajunan sadhâjâ, makhluk ka'dinto sadhâjâ makhluk bhâbhâdhiyânna Allah nèka sè palèng lengkap ka'dinto para wali murid manossa. Ka'dinto makhluk sè palèng lengkap. Malaèkat ka'dinto lengkabbhâ kala ka lengkap bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Ponapa polè jenis jin dan setan ompamana. Sareng makhluk-makhluk sè laèn, sè palèng lengkap ka'dinto manossa. Dhâddhi Allah ka'dinto ta' ragu-ragu, bhunten, sopajâ ka'dinto direnungkan para jamaah sadhâjâ. Èngghi. Dhâddhi makhluk sè palèng samporna ka'dinto manossa. Coma bhidhâ kadhung ta' teppa' manossa ka'dinto asara'an bân kèbân. Malaèkat ka'dinto ta' lengkap. Akal bâdâ. Kèng ta' osa saponapa, bhunten. Coma malaèkat ka'dinto èparèngè jiwa sareng Allah, jiwa ta'at. Akalla kala ka manossa. Dhâddhi malaèkat ka'dinto jiwana jiwa ta'at, èpakon sojud, sojud terros. Èpakon tasbih, tasbih rè. Sapa ngomong ka'dinto? Malaèkat ka'dinto ta' èberri' napso, bhunten. Mangkana malaèkat ka'dinto tekka ana ampon neng-ennengngen ngèdhiyâna orèng bâbinè' raddhin ta' lid-julidân, bhunten. Ajâgâ, ajâgâ ngèbinè' sè raddhin rowa, adâ' ta' lid-julidân. Nyathet lalakonna kan. Malaèkat Raqib dan Atid. Akalla sopong ta' peddheng malaèkat. Ta' bisa aghâbây HP, bhunten, malaèkat. Ta' bisa aghâbây bangunan sè ghântheng, ta' bisa. Dhâddhi malaèkat ka'dinto kala ka manossa. Bilâ kandhung sèpa' manossa, manossa ka'dinto lengkap. Bânnè ghun orèng Islam sè ngakonè ka'dinto. Bâdâ seorang ateis, ilmuwan ateis ka'dinto nyamana Sigmund Freud. Tinggal parèngaghi onèng. Dâ' èten kaulâ sareng para ajunan. Manossa nèka neng è dâlem ka'dinto bâdâ id, ego, dan superego. Bâdâ napso, bâdâ akal, bâdâ atè. Dhâddhi Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu sè kèrèmè Fatihah ghellâ' ka'dinto, bâdâ napso, bâdâ natik, akal ka'dinto. Nah, manossa ka'dinto hayawanun natik. Bâdâ atè, fuad. Lo ka'dinto manabi èpateppa' di-manage, ditata kalabân bhâghus, malaèkat ghu'-lagghu' ka'dinto bisa todus, tan-tarètan. Malaèkat sè angker ka'dinto ka orèng sè ta' patè bhâghus, rèng. Tapè bilâ ampon kadhung bhâghus manossa ka'dinto, akadhiyâ carètana para kèyaè-kèyaè, Abu Nawas, asmaèpon Sayyidina Abu Nawas ka'dinto Sayyidina Hasan bin Hani, sè sèdhâ'â èpakon bundu' labun celleng. Malaèkat atanya, "Man rabbuka?" Bâli', èjâwâb mon Abu Nawas, "Mayyit laju." Cèrok-kèrok. Dhâddhi malaèkat ka'dinto mator ka Ghustè Allah. Ka'dinto bâdâ kabulâna ajunan ajâwâb sè ka'dinto. Allah, jhâ' ta' osa tanya'aghi la, yâ. Jhâ' termasuk makhluk spesial. La jhâ' sè ngabisa. Bâdâ olama ka'ènto lalakonna molang. Pajhât ampon ètetteppaghi maqamma ka'ènto maqam molja. Èparèksanè mon malaèkat samponna sèdhâ. "Man rabbuka?" Sè bânnè kaulâ pon 50 taon ngajhâr ghânèka malaèkat, ta' osa tanya'aghi, ten. Dhâddhi, èmo kèya malaèkat. Sè rèng pon 50 taon maca Abda'u Aqidatul Awam, ro ghi' tanya'aghi cara ghânèka, ta' osa. Bisa-bisa Gus Dur karena walina Allah ka'ènto tanya'aghi malaèkat, jawabanna sederhana. "Gus Dur, man rabbuka?" "Itu aja kok repot." Dhâddhi Gus Dur bisa-bisa jawab cara ghânèka ka malaèkat. Dhâddhi ta' osa, ta' maberrâ' ka malaèkat. Dhâddhi manossa ka'ènto, masya Allah, ter. Nèka dhâggi' maso' ka sakola'an, maksodda dhân kaulâ. Maso' ka pondhuk. Dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto, Allah ka'dinto ta' gung-tanggung, tarètan. Coma nèka kodhu pateppa' abâ' rèng. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Enga'-enga'i. Bânnè lem-malem. Enga'-enga'i rèng. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Nèka. Sè laèn tadâ', tarètan. Bâktona Allah adhâbu ka malaèkat, "È malaèkat, engko' adhâddhiyâghi khalifah fil ard." Khalifah ka'dinto artèna ghântèna Allah neng bhumè. Partanya'anna, tarètan, partanya'anna, tarètan, partanya'anna, tarètan, dâ' remma sopajâ dhâddhi ghântèna Allah sè ghântheng? Dâ' remma? Nèka partanya'an nèka. Kè Fathullah ta' bisa kaonjhângan, abâkkèlan ka santrè. Karna santrè apangrasa jhâ' bâkkèlla Kè Fathullah, asongko' paghântheng. Akalambhi paghântheng, sarong paghântheng. Jhâlânna paghântheng. Mon parlo nèro Kè Fathullah. Karna bâkkèlla Kè Fathullah. Bâdâ bâkkèlla Kè Fathullah pas akalambhi pandâ' omana. Ètanya'aghi mon towan roma, "Pasèra panjhennengngan?" "Kènto bâkkèlla Kè Fathullah." Adâ' ta' sabâ' dissa' polè, ta' sabâ' Fathul, Jun. La poko'na pakanè jârèya la, Jun. Wala ka Semarè. La nèka manossa padâ manossa, lho. Pa' kalèbun, umpamana, ta' bisa mau menghadiri rapat, abâkkèl ka sekdes, pas nèka sekdes macem-macem, ta' bisa. Karna kènto khalifah. Bo, bânnè, anèka ta' èkennèng ka cator kaulâ saèstona. Tinggal torè, anu. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni. Nèka langsung, tènten. Mutakallim wahdah. Allah. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Tapè malaèkat kènto cerdas jhughân, ternyata. Cerdas malaèkat. Qalu, sampèng ini ngangghuy jamak. Malaèkat padâ atanya kabbhi. Qalu, mator abdhina Ghustè Allah. Iyâ, apa? Umpamana. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Wa nahnu nusabbihu wa nuqaddisu lak. Adhu, ponapa Ghustè Allah dhâddhiyâghi makhluk sè laèn neng bhumè ghânèka? Ghun mèra rosak pèran. Acarok pèran. Ta' cokop abdhina, jhâ' abdhina ka'ènto. Nahnu nusabbihu wa nuqaddisu lak. Dâlem ampon alako tasbih, menyucikan ajunan, rèken. Nèka. Nèka pertanyaan cerdas, ternyata. Menjadi tantangan bagi kita nèka. Qalu, pakai jamak nèka, berarti malaikat serempak. Bânnè ghun sèttong malaikat sè atanya nèka. Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima? Nah, jawabanna nèka sè macerdas ka kita nèka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Dhâddhi Allah ka'dinto tarètan ta' ngangghuy a'zamu. Orèng Taman Sari ini kan cerdas-cerdas. Kaulâ mon ceramah ta' bisa ghânjhi' malolo. Mon cara nèka mon karakter kaulâ. Mangkana kaulâ termasuk penceramah èngghi ghârus ta' ghârus, paju kèya kèng ta' osa ghârus. Kaulâ nè mon acaramah, sè lako pèra' aghellâ'â malolo rowa. Ka kaulâ nè, kaulâ pribadi nèka, tarètan. Ghi ta' osa angghuy orèng, kan, kaulâ pribadi. Lha nèka bânnè karakter kaulâ. Dhâddhi Allah ka'dinto sanajjân pon azim, maha agung. Allah ta' ghâ'-maghâghâ' bhunten, tarètan. Adidik cerdas ka kita nèka. Qala inni a'lamu, bânnè a'zamu. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Engko' rèya lebbi tao ètèmbhâng bâ'na. Bâ'na ta' tao. Maksoddhâ dhân kaulâ, tarètan, posisi kita ka'dinto è bhumè nèka khalifah, ghântèna Allah. Idealnya, otabâna sè palèng bhâghus, nyo'on sapora. Karna bhâdhân kaulâ sareng para ajunan mènangka bâkkèlla Allah, la ka'dinto odi' neng è dhunnya sopajâ tè-ngatè, karna dhân kaulâ ka'dinto bâkkèlla Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka maksoddhâ sè akaè' sareng lembaga, tarètan, ghi. Tinggal ta' osa sè lem-dâlem. Sè laèn bhâjjhât kaulâ ta' bisa, ta' osa lem-dâlem. Molaè ta' rowet rèng. Dhâddhi Allah ka'dinto ajâwâbbhâ ka'dinto cerdas. Sèngghâ dhân kaulâ mènangka khalifatullah fil ard, Allah nèka aparèng atribut. Allah ka'dinto aparèng modal kaangghuy bisa ajhâlannaghi mènangka khalifah. Ponapa modal sè èpapeddhâng sareng Allah? Èngghi ka'dinto tarètan, èngghi ka'dinto para ajunan sadhâjâ, èngghi ka'dinto dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, ibu-ibu terutama, èngghi ponapa atribut yang ditampilkan Allah? Èngghi ka'dinto èlmo, tarètan. Bo. Mon andi' èlmo ghânta, masyaallah. Torè, torè, torè. Kan ètemmo jhâ' malaèkat nèka ta' kaadâ' ka Nabbhi Adam nèka. Kappa'na kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Torè. Mana sanggup bhâi-ghâbây. Tinggal torè molaè sè èbukka' dhâggi'ân, sè cerdas-cerdas, sarjana-sarjana nèka kan molaè èbukka' polè nèka. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha tsumma 'aradahum 'alal malaikah. Faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum shadiqin. Oh, ghâghâ' nèka, tarètan. Torè. Wa 'allama Adamal asma'a. Nah, nèka pas. Karna khalifah è moka bhumè nèka, wa 'allama ngangghuy fi'il madhi. Pelakunya Allah. Wa 'allama, bân ampon notta èlmo Allah, Adama dâ' ka Nabbhi Adam, eppa'na kaulâ bân panjhennengngan. Al-asma'a, dâ' ka nama-nama benda. Kullaha, sadhâjâna. Dhâddhi sè bisa nyebbhut sèra, Aba. Sèra, Ummi. Sèra, Ammi. Sèra, Khali, Paman. Dhâddhi jelas, arowa eppa'na bâ'na, arowa embu'na bâ'na, arowa majhâdhi'na bâ'na. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha tsumma 'aradahum 'alal malaikah. Kèya pas èberri' kawenangan sareng Allah. Jellassaghi Adam, Dam. Adam, Adam, jellassaghi jârèya kabbhi. Jârèya jellassaghi nyama-nyamana jârèya kabbhi. Jellassaghi ka malaèkat jârèya. Nèka ento. Para jamaah sadhâjâ. Faqala, nèka Allah pas. Allah nèka. Faqala, "Anbi'uni bi asma'i haula'i." Ayo, malaèkat, jellassaghi bâ'na. Nyama-nyama jârèya jellassaghi ka Adam. Lha nèka pas rangkaian jawabanna nèka neng ayat ka'dinto, marèna ka'dinto, gitu. Qalu. Nèka bânnè sèttong malaèkat, lho. Qalu. Padâ mator sadhâjâ malaèkat ka Allah, "Subhanaka." Maha Soccè ajunan Allah. La ilma lana, sobung èlmo neng è dhâlem ka'dinto sobung. Illa ma 'allamtana, kajhâbhâ ponapa sè ampon èparèngè onèng sareng ajunan. Innaka antal alimul hakim. Dhâddhi alèmma malaèkat ka'dinto kala ka alèmma Nabbhi Adam alaihissalam. Maka atribut sè parlo dân kaulâ renungkan bersama-sama, sè akaè' sareng madrasah ka'dinto kaangghuy dhâddhi khalifatullah fil ard, ka'dinto kodhu èlmo, tidak bisa ditawar. Orèng Madhurâ nèka onèng panjhennengngan. Kaulâ orèng Madhurâ. Orèng Madhurâ nèka angko kèng budhu. Mon angkona jhâ' kobâtèr. Artèna capo' ghudhèk sakonè' atokara orèng Madhurâ. Coma kan kodhu pèkkèr ghâllu. Orèng Madhurâ nèka èkoca' mon orèng Arab. Indonesia. Èngghi. Orèng Madhurâ nèka angko jârèya. Akèpok. Indonesia. Madhurâ. Dhâddhi Madhurâ èlèkan luar negeri mon orèng Madhurâ. Sè orèng Madhurâ angkona ghi' sè ta' bubun. Tapè jhâ' sè ngarangkaè tarètan enten ongghuwân. Bongal pènter, oh, ghânèka. Enten ongghuwân. Bongal pènter. Orèng Madhurâ nèka mon urusan carok ta' tako' sakalè. Pokokna teppa'. Coma kodhu pènter, tarètan. Kodhu andi' èlmona rèya. Padâ bân orèng amaèn tinju, orèng amaèn tinju ka'dinto kan ta' cokop ngora', tarètan. Ada teorinya. Mon cokop ngora', kala, tarètan. Dhâddhi teori tinju ka'dinto jhâ' è dimma sè èpokola, dâremma carana nangkès, ka'dinto jelas, pon. Dalam teori tinju ka'dinto. Dhet, pot. Mon pèra' peng-karèpeng, wah, sakejjhâ' ghânèka. Ongghuwân. Dhâddhi orèng Madhurâ nèka jhâ' rak-pèrak mon ghun kellar aumrah rowa. Èngghi pèrak ollèna ka Mekkah. Dhâddhi orèng nèka bilâ ka Mekkah nèka kan rombongan, tarètan, bân tas rowa. Dhâddhi tassa èsabâ' neng è tempat, pas orèng apa kompol neng aula. Pas dâpa' ka orèng Arab nèka pon, bâktona apidato, ca'èpon dâpa' ka Arab Saudi rèya kan. Orèng Arab Saudi nèka lebur bilâ teppa' ka sè lebur. "Kaifa halukum?" Ini, "Kaifa halukum?" Nèka padâ sè pènter, santrè nèka. "Alhamdulillah, ya Syekh, alhamdulillah." Nih, dâremma kabhâr bâ'na kabbhi? "Alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillah, sehat wal afiat." Pon, totor lekkas, lastarè pon neng è aula rowa, kalowar, kan? Apa jârompo' biyasana orèng Madhurâ polong sakanca'an rowa? Lah nèka bâdâ orèng Madhurâ, pas bâdâ orèng Arab lèbât è dinna'. Mèsem, ya. Nèka gheppa' sèttong jhâ'. Gheppa'. "Man ismuk?" Sapa nyamana bâ'na? Karna orèng Madhurâ nèka ghun angko, tekka'na ajâwâb sala, angko tapè. Ghânèka lebur orèng Madhurâ, kèng ta' teppa'. "Man ismuk?" Sapa nyamana bâ'na? "Alhamdulillah." Padâna sè ghellâ', Pak. Dhâddhi nyamana alhamdulillah kabbhi rèya. Ta' èra. Panjhennengngan mon terro onèng jhâ' orèng budhu nèka ta' ètemmo karowanna, bilâ ka Mekkah napa? Kaulâ nah, bânnè ta' acaca orèng. Kaulâ nèka mon bahasa suki abit bân Kè Fathullah ghânèka. Fathullah kan pon abit 5 taon è Mekkah. Kaulâ cè' engghun pèra' ta' dâpa' 40 arè rèya. Bilâ mellèya hambal panjhennengngan, otabâna mellèya napa nah neng è toko ghânèka. Wah, padâ budhuna. Indonesia budhu, orèng Arab budhu kèya. Orèng Arab nèka mon bâdâ orèng Indonesia entar ka tokona nèka, "Ah, tenggo, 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 tenggo. Tenggo, tenggo." Ca'na kaulâ sanggu marè tenggo rowa, na. Marèna tenggo-tenggo nèka bhâsana orèng Madhurâ soro, "Yuk, yuk, tenggo, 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 tenggo." Tapè orèng Arab ta' budhu kèya rèya. "Tenggo, tenggo, tenggo, tenggo." Empon dhâddhi mellè hambal, kèng ollè hambal mon ta' 12 bighi', napa sampon empon, na? Dhâddhi ghânèka padâ buwina laju. Dhâddhi maksud, oh, masyaallah. 2 riyal. Oh, wala, budhu, budhu. Budhu, tarètan, ongghuwân. Abâ' ka'dinto abâ' tekka'na nyama S2, ètengghuna pènter ta' pènter bilâ ka Mekkah antara laèn. Laju padâna orèng buwi, padâ buwina padâ. Orèng Arab sè ta' buwi dhâddhi buwi kèya. Otabâna, aiwa. Na'am. Nah, polè. Dhâddhi pola budhu. Budhu, budhu, ongghuwân budhu ongghu. Dhâddhi, lah nèka dari sisi bahasa, Èngghi, dari sisi bahasa, tarètan, ponapa polè maso' dâ' ka teknologi. Masya Allah, maso' ka teknologi nèka, tarètan. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ nyo'on sapora, kodhu apangrasa jhâ' dhân kaulâ nèka ngampong. Nèka sè aghâbây orèng kafir. Ngghi, bisa Eropa, bisa Korea, bisa Cina. Nèka. Masya Allah. Operatornya, jhâ' sè ngason sistem. Jhâ' sè ngason sistem, kan, ya? Operatornya nèka kantorra bâdâ di Amerika Serikat. Satelitnya yang beredar sedunia, nèka operatornya salah satu di Amerika Serikat, minhumul kufar al-Yahud wan Nasara. Duh, subhanallah wa bihamdih. Dhâddhi dhân kaulâ, ompamana nèngghuwâ ceramana Kè Musleh, ompamana ngghi. Nèngghu, pas kalowar Kè Musleh, ya. Nèka pas sakejjhâ' ghi' bâdâ iklan. Kadhâng bâbinè' abhângkang ngako tangan malolo. Dhâddhi dhâggi'ân sè kemma sè mennang, apa Kè Musleh sè mennang, apa sè ako tangan sè mennang, nèka? Torè. Dhâddhi abâ' molaè pangrasa. Ontong bâdâ kalimat lewati. Lewati kan èpapandhâ' rèya. Sè kaasot, adâ' Kè Musleh èlang la. Adâ' èlang. Arèya teppa' ka sè ngodâ ambi. Pèpèna lonyo ambi. Oh, berrâ' ghânèka. Anèka ta' caca apa sèra, tentek arep bintara lebur kèya. Lah nèka, kenapa? Karena pemilik modal itu kelompok kapitalis, minhumul kufar al-Yahud. Artèna, orèng sè palèng soghi neng è dhunnya nèka bânnè orèng Islam, tarètan. Pemegang saham, pemegang modal, investor internasional nèka bukan kita. Nyo'on sapora, bânnè omah tao. Coba panjhennengngan klik jajaran orang terkaya di dunia. Maksodda dhân kaulâ bânnè polana dhân kaulâ kè ènto sora, bhunten para jamaah sadhâjâ. Tapè bagaimana kita kè ènto sopajâ andi' èlmo? Rasulullah kè ènto, masya Allah. Rasulullah kè ènto ngaghungè sahabat asmaèpon Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Sayyidina Abdurrahman bin Auf kè ènto pedagang sukses. Ka'dinto bilâ ngajhi ka Rasulullah, ka'dinto ampon lastarè ngajhi, ka'dinto pas adhâbu Rasulullah, "Abdurrahman, dâlem, la mangkat, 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 mangkat." Bhidhâ bân Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah ka'dinto asmaèpon Abdullah. Tanto tadâ' polè odi' bân Rasulullah lajun. Adâ' polè lajun odi' bân Rasulullah. Mangkana rengkeng perawi hadis nèka Sayyidina Abu Hurairah. Sampè' Sayyidina Umar nèka curiga. Karna hadis ka'dinto an Abi Hurairah, an Abi Hurairah, an Abi Hurairah. Karna rengkeng perawi hadis terbanyak ka'dinto adalah Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Pas ka'dinto Sayyidina Anas bin Malik, Siti Aisyah, bân laèn-laènnèpon. Ka'dinto rengkeng perawi hadis terbanyak. Maksodda dhân kaulâ para jamaah sadhâjâ, Rasulullah nèka sahabat tuh bâdâ sè kaya raya. Napa-napa polè ghi Siti Khadijah, ternyata. Mangkana dhân kaulâ sareng para ajunan manabi ajellassaghi tentang Rasulullah, nèka tè-ngatè abâ' salèng paènga'. Rasulullah nèka bânnè orèng laèn. Coma pola hidupnya itu adalah pola hidup sederhana. Èngghi, sederhana. Artèna saka'dinto, mana? Mobilla, ompamana, mobilla bâdâ 11 bighi'. Èngghi. Dhâddhi sabâna kakayaanna bânnya'. Tapè orèngnga tadâ'. Asènjhâng-sènjhâng atlas pèra'. Asaro-sarogan potè pèra'. Lèngè nyamana zuhud, pon. Sederhana, rèka. Bu, mon kakayaanna jhâ' kobâtèr. Dhâddhi kaulâ pernah nyabis ka dâlemma Gus Dur radhiyallahu anhu. Gus Dur kènè ghun pura asalbârân Gus Dur. Akosan pèra'. Tapè mobilla kènè bânnya' Gus Dur. Ngè dâlemman. Dâlemma Gus Dur nèka sederhana, bânnè dâlemma presiden bâkto kènto. Dhân kaulâ bâkto ka'dissa'. Sederhana. Pola hidup Gus Dur kènto pola hidup sederhana. Mon urusan rajhekkè, masya Allah. Mangkana Gus Dur kènto pernah asadhâka ka sèttong orèng kènto 2 miliar. Mala bâdâ dhâbu, Sayyidina Syekh Kyai Maimun Zubair, bâktona alako ghâbây ka'dinto, èngghi ka'dinto Gus Dur pernah aparèng obâng. Coma Gus Dur adhâbu ka Kyai Maimun, "Mbah Maimun, tidak usah disampaikan kepada siapa-siapa, kecuali saya besok setelah saya mati." Para jamaah sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, maka dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ harus sadar sepenuhnya kaangghuy ajhâlannaghi kaodi'ân neng è dhunnya ka'dinto, kita jangan sampai lepas dari ilmu. Ongghuwân. Ongghuwân, tarètan, ongghuwân. Artèna bânnè kaulâ nèka jhuwâl jhâmo, bhunten. Para jamaah sadhâjâ. Ongghuwân, ongghuwân. Dhân kaulâ dhimèn ka Fatullah, ghâllu, nah, èngghi ampon paparèng dhâri Ghustè Allah. Kaulâ nèka laèp, Pak. Laèp, laèp enten ongghuwân. Paparèng dhâri Allah ampon. Bengko, bengko tabing. Langghâr, langghâr tabing. Coma tekka'na langghâr tabing, eppa' ka'dinto Allahummaghfir lahu pernah morok Al-Qur'an. Bâdâ santrè pottrana. Bengko-bengko tabing. Coma dhân kaulâ èberri', èparèngè sareng Allah neng è dhâdhâ nèka terro nyarè èlmo. Masya Allah. Bhâdhân kaulâ onèng rassana mellassaghi rapor neng è sanawiyah nèka ta' èparèngaghi ka dhân kaulâ, polana obângnga korang 500. Kaulâ enga', enga' kau, cekka'. Samponna lastarè sanawiyah karana neng è Nasy'atul Muta'allimin Sobung Aliyah, bhâlâ-bhâlâ dhân kaulâ kan ta' bânnya' mondhuk, ka Lu'-Ghulu', ka Sokarajâ, Sokarajâ, Lu'-Ghulu', bâdâ ka Kalabâ'ân. Kaulâ nèka mellassaghi, cè' ta' andi' dhunnya. Embu', emma' dhân kaulâ ka'dinto sèdhâ dhân kaulâ ghi' omor 7 taon. Pokokna laèp, odi' bânnyai, masya Allah. Coma èpatombu terro èlmo. Lastarè ka'dinto dhân kaulâ ka'dinto jhâ' kadhi ponapa rèng seppo ka'dinto rebbhâk, bâdâ omorra mangkèn kèn, bâdâ sowarghâna, Kè Asy'ari. Akhèrra dhân kaulâ ka'dinto asakola ka Sumenep. Pokokna la sadhâddhina pona. Dhân kaulâ ka'dinto sadhâddhina. Dhimèn mon bâdâ orèng asakola ka kottha nèka ècalè mon tatangghâ. Apa Ersad jârèya sakola ka kottha, ta' kèra dhâddhi rato kèya. Nè lambâ'. Akhèrra dhân kaulâ mellèaghi sapèda, tarètan. Nèka ghi' bâdâ mangkèn. Sapèda ka'dinto arghâna saghâma èbu. Masya Allah. Bâdâ, èpateppa' sareng dhân kaulâ, kenang-kenangan. Ècèt. Ka'dinto saghâma èbu. Masya Allah, dâri compo' ka'dinto mangkat kol 6, kol 7 buru dâpa' ka Sumenep. Ta' kellar mellè sepatu, ta' kellar mellè calana, ta' kellar mellè tas, ta' kellar mellè kalambhi, èberri' orèng kabbhi. Subhanallah. Ampon, kalabân kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân kasokanna Allah, Ibu. Dhân kaulâ lastarè pagghi'â. Lastarè pagghi'â ka'dinto polè kaulâ sè rèkong. Ca-kanca pon aghâlumpo'-ghâlumpo', bâ'na terros adâmma, engko' terros ka Sorbhâjâ, bâ'na terros adâmma, engko' terros adessa', engko' dâmma. Masya Allah, dhân kaulâ ka'dinto. Aduh, masya Allah. Allahummaghfir lahu, eppa' ka'dinto, pa'-reppa'na solat sobbhu mon ta' kalèro, awirid. Kaulâ mabângal, "Pa'." Ghi' ngoca' iyâ kaulâ, ghi'. "Pa', engko' terro sakola polè, terro mondhughâ polè." Jawabanna eppa' ka'dinto. "Iyâ apa, Cong? Sè dhâddhiyâ, Cong, jhâ' engko' ta' andi' apa-apa rèya. Ta' andi' sabâ, Cong, ta' andi' apa, lalakon pèra' cara rèya ngoli, Cong." Jhâ' eppa' nèka. Kaulâ nèka cangkolang mungkin, coma dhâddhi motivasi, cangkolang ka eppa'. "Iyâ, mon ta' apa sakola'a, mon ta' apa mondhughâ, engko' mellèaghi pèkolan bi' dina lakowa bi'." Lho, mungkin eppa' ka'dinto sè anu. Iyâ, bâ'na mondhuk asakola, kèng bâ'na mon korang kèrèmanna jhâ' ngo'-ngo'an ka engko'. Sènga', engko' sè pator ajâriyâ. Bâ'na jârèya mon korang kèrèmanna jhâ' ngo'-ngo'an ka engko'. Karna engko' tadâ' sè kaèmanè, Cong. Masya Allah. Dhâddhi asakola mondhuk bân asakola nèka ka Mekkasân kaulâ, calana èparèngè orèng, kalambhi èparèngè orèng. Adhu, sapatu nèka molaè dâri semester tong sampè' tamat ta' kellar mellè sapatu, èberri' orèng tarètan sapatu dhân kaulâ, tekka'na pon jhubâ', bânnè jhubâ' pona, è budi tèngghi rowa, è adâ' mabâ' padâna artis napon. La enten ongghuwân, sampè' marè, ten. Dhân kaulâ totor lekkas nè ghâllu, nah, carètana na'-kana' molaè semangat. La kaulâ nèka wisuda, pon. Sè laèn nompa' bis bân pa'-eppa'na kabbhi, bâdâ sè nompa' motor. Masya Allah, kaulâ nèka negghu' plastik kreksek. Toga èsabâ' nèng plastik kreksek, dhân kaulâ ajhâlân. Nèngèn, sambi nondhu' kaulâ. Masya Allah, eppa' engko' ta' noro', engko' kadhibi'ân ka Sorbhâjâ. Masya Allah. Dhân kaulâ noro' bis, tarètan. Sè karèkong nèka lambâ' kan noro' kapal è Sorbhâjâ Suramadu. Sè karèkong dhân kaulâ engko' dhâggi'ân ngènep bâ dimma, kan. Atanya ka kanca, "Bâ'na mon ta' andi' bhâlâ è Sorbhâjâ, jârèya ngènep è masjid, lho, Jun." Subhanallah wa bihamdi. Tèngghi Allah kabbhi sè ngator nèka. Coma carètana. Dâpa' ka kapal dân kaulâ ka'dinto pas atemmo bân kanca dâri Sampang. "Dhâggi' dimma bâ'na, Kè, tèdungnga, Kè?" "Arèya ta' nemmo, jâ', Kè." "Ayo noro' engko', Bin." Dhâddhi kabhâreng ka compo'na kanca. Kaulâ lastarè wisuda, jâ' sèng imtihan malaèkat mangkèn kan. Kaulâ nangès, tarètan. Ongghuwân, nangès. "Ya Allah, ajunan ampon aparèng èlmo, abdhina ampon lulus, ya Allah. Coma abdhi dhâlem nyo'ona moghâ-moghâ barokah manfaat èlmo abdhi dhâlem, Ghustè." Bâkto ka'dinto dân kaulâ cita-cita terrosa ka Sidogiri. Ampon amit, ongghuwân. Karna Sidogiri nèka bâkto ka'dinto adhâbu, sapa orèng sè sampè' 3 taon mondhuk è Sidogiri, insyaallah bisa maca kètab. Wol terro. Dhu anapa kalabân kasokanna Allah nèka almarhum Kè Zubairi, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, Kè Khairul Umam ka'dissa' ka pondhuk. Bâ'na marè la, Sat. Èngghi ampon ka'dinto, Ka'. Ghi' famili ka'dissa'. Pa' popo sareng dân kaulâ. Èngghi ampon lastarè, Ka'. Oh iyâ, bâ'na molè èdhikanè Abah. Palè mangkèn. Dâpa' ka, totor dâpa' ka Nasyatul Muta'allimin, Kè Zubair nèka pas adhâbu, "Iyâ, bâ'na mon marè, Cong, bâ'na padhâddhiyâ kepala sekolah mon ko'." Padhâddhiyâ kepala sekolah aliyah. Dhâddhi dân kaulâ dhâddhi kepala sekolah, burung sè mondhughâ. Karna dân kaulâ bâkto ka'dinto amèmpè tolèsan è papan ka'dinto, "Dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih." Masa èparèngè pètodhu saka'dinto sareng Ghustè Allah rèya. Dhâddhi dân kaulâ burung sè mondhughâ nanganè sakola'an. Dhâddhi dân kaulâ 90 dhâddhi kepala sekolah, ka'dinto molaè ampon. Barokana èlmo sala sèttongnga, insyaallah, insyaallah. Lah, taon 98 dân kaulâ èdhikanè kèyaè Alè'na Kè Said. Panjhennengngan èpadhâddhiyâ pengurus ka'dinto Kè Arsad sareng kèyaè-kèyaè. Oh, èngghi, ngèrèng, ngèrèng. Totor lekkas pas èpacalon DPR dân kaulâ. Èngghi, la nèka barokana èlmo, jâ' sènga' kaulâ ta' andi' èlmo, masyaallah, tarètan, ghâllu pona. Mala dân kaulâ dhâddhi DPR nèka dhâddhi ketua terros, ketua komisi terros. Sampè' lastarè dân kaulâ. Mala pernah dhâddhi ketua sementara 4 bulân dân kaulâ. Artèna saka'dinto, para jamaah sadhâjâ. Allah ka'dinto aparèng èlmo ka kita nèka bân na' poto, bhunten tadâ' rogina, tarètan. Coma nèka sè pentèng niyat dhâ' rèng towana. Panjhennengngan wali murid, niyattaghi panjhennengngan maso' dâ' ka ka'dinto madrasana Kè Darso, panjhennengngan pokok niyatta, niyat ka'dinto sè onèng Allah, tarètan. Abdhi dhâlem niyat manyarè èlmo ana' dhi dhâlem Ghustè Allah karna ajunan. Moghâ-moghâ budhuna èpaèlanga sareng ajunan, bân moghâ-moghâ barokah manfaat. Ampon, pon, ocol, Mas. Ocol, tarètan. Sè pentèng rèng towana ka'dinto. Èngghi, mala sampè' ghuru kandhân kaulâ ka'dinto, bâ'na bilâ mangkadhâ ka sakola'an, Cong, ta' osa paghâghâ'-ghâghâ', ya. Nawaitu nyarè èlmo lillahi ta'ala. Sampè' mangkèn èangghuy. Dhâddhi dân kaulâ bilâ ceramaha mangkat, nawaitu ad-da'wah lillahi ta'ala. Para jamaah sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, abâ' ka'dinto èlmo, tarètan, ongghuwân. Jadi kita kalah jauh sudah. Karena bukti sejarah, dhimèn ka'dinto ahli dokter dalam bidang kedokteran, salah satunya Ibnu Sina dan para ulama-ulama di zamannya Bani Umayyah dan Bani Abbas, la nèka akhèrra kita kala ka orèng Mongol, kala ka orèng Kristen, karena kita ampon ta' peduli ka èlmo, karena Allah ampon jabatan sè dhâddhi rebbhu'ân, maka kita ka'dinto kalah kepada orang-orang Eropa. Lambâ' orang Eropa sè asakola ka kita, mangkèn ampon tabâlik, para jamaah. Karena kita kesadarannya ka'dinto merosak. Bilâ dhâri ka'dinto Taman Sari. Taman Sari ka'dinto kadhân kaulâ nyo'on sapora. Ka'dinto acarèta essèna atè dhân. Dhân kaulâ nèka, tarètan, ngabâssaghi Taman Sari. Nèka dhâdhâna kaulâ, nèka ngabâssaghi Taman Sari dhân kaulâ nèka bânnya' sè santrè jiwana. Ongghuwân. Nyo'on sapora, dhân kaulâ bilâ bâdâ orèng Taman Sari nèka marèksanè ka compo'. Pasèra sè dhâddhi bhuju'na orèng Taman Sari ka'dinto è ka'dissa'? Èngghi dhimèn ka'dinto anu, Kè Arsad, Kataroghân. Oh, èngghi, alhamdulillah, Kè Fatullah. Èngghi? Ah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mangkèn ampon mencar-mencar. Oh, èngghi ta' ponapa. Taman Sari nèka, tarètan. Nyo'on sapora, ka kaulâ ka dhâdhâ. Padâna kaulâ maso' ka Podai. Ta' onèng sè pon dhâdhâ, ta' èbâi-ghâbâi, bhunten. Dhâddhi Taman Sari nèka kennengnganna santrè, tarètan. Jiwana. Taman Sari. Baik Taman Sari Dhâjâ sampè' ka Taman Sari Lao'. Jhâ' rèng kaulâ bânnya' kennalan Taman Sari. Apalagi bâdâ famili. Nyi Rufa nèka Taman Sari ghi' famili. Ka Burhan kènè. Para jamaah sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, maka èlmo. Sederhana saos, panjhennengngan mondhut plastik, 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 obângi plastik. Pas ngala' aèng ka somor. Mondhut aèng ka somor, bâddhi plastik, sa. Talè'è pateppa', pas jhuwâl panjhennengngan ka tatangghâ, "Ya, ya, ya, engko' ajhuwâl aèng saplastik." Ghânèka ta' laju, ta' kèra laju, ta' kèra èlinga'è bâlâkka'. Apa jhâ' aèng bânnya' dinna'? Tapè bilâ èlmona mapan, tarètan, aèng nèka, sanapa nèka aèngnga, tarètan. Tapè karena sudah ilmu pengetahuan dikemas dengan bagus, tarètan, teknologi sudah bisa dikuasai, perdagangan sudah bisa dikuasai, teori marketingnya sudah dikuasai, maka ka'dinto bisa lebih 1.500 sampai 2.000, malah mon neng tempat-tempat strategis bandara dan termasuk pesawat, nèka tèngghi. Padahal sakonè' nèka, jhâ' sè ngè'è gellâs, sè palèng du gellâs. Tapè kenapa kok berharga? Karena ka'dinto èlmo, tarètan. Èlmo nèka. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng para ajunan dâ' remma. Panjhennengngan ngala' sabrang, saplastik rajâ, èngghi? Pon kombi', pon, jhuwâl ka tatangghâ, ngoca' jhâ' bârâmpa èbu. Ta' kèra paju. Tapè kalau sudah dikelola dengan bagus, èngghi, yang namanya keripik singkong, ponapa molè, ponapa molè maso' dâ' ka marketing sudah modern, Alfamart, Indomaret. Wah, sakonè' keropok singkong nèka pas laju bellâsân èbu, tarètan. Ma' bisa, ca'na kaulâ. Karena ka'dinto èlmo. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto mestinya kepunyaan kita umat Islam. Mestinya. Tinggal pon molaè ta' ruwet. Yang penting sadar berilmu. Sadar berilmu. Bânnya' nèka tugas ongghu. "Huwa ansha'akum minal ardi." Nèka Allah nèka. Bânnè Irsyad. "Huwa ansha'akum minal ardi fasta'marakum fiha." Bâ'na èdhâddhiyâghi dâri bhumè, bân bâ'na andi' tugas kaangghuy mama'mor bhumè jârèya. Sehingga mampu di dalam bidang teknologi pertanian. Mangkana orèng Madhurâ nèka ko-angko, kèng ta' andi' teori. Mon manja' panjhennengngan orèng Madhurâ nèka, sè lambâ' terutama. Mon manja', pokokna pabânnya' laju. Dudut, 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 dudut. Banyak panja' sama dengan banyak hasèlla. Ca'na abâ'na, cè' ta' andi' èlmo. Samangkèn ditata, pon. Dut, dut, bârâmpa senti, dut, dut, dut. Ternyata orèng ngakowè mangkèn, pon. Ternyata bânnya' nèka bighina sè la bâri' ras-merras, bânnya' nèka berro' sambi. Dhâddhi ka'dissa', tarètan, jhâ' ngala' karbâ dhibi' abâ' kènto. Dhâddhi èlmo sè èparèngaghi ka insinyur pertanian, sanajjân tidak 100% betul, tapi itu adalah èlmo sè ètotta' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ta' andi' èlmo, ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa. Mangkana dhân kaulâ neng madrasah diniyah otabâna madrasah nèka diutamakan torè Al-Qur'an, salat, salat, Al-Qur'an, Al-Qur'an, salat, salat, Al-Qur'an. Ongghuwân. Dhâddhi, mon kita salatta bhâghus, Bapak Ibu, wali murid terutama, èngghi, mon salatta bhâghus nèka barometer. Tapè kita kan jelas, aponapa mon atakbir ma' atanang nyangka kènto kodhu patarèk bân tel-pentelanna kopèng? Nèka bânnè tadâ' parlona. Aponapa mon atakbir ma' tanang kodhu ngadhep, pa'-dâpa'na ngadhep ka adâ' bânnè? Allahu Akbar. Èbâli' mowana. Allah. Otabâna attahiyat. Asyhadu an la ilaha. Asal melko. Asyhadu an la ilaha illallah. Apa nèka? Ma' ta' laju ngala' sè rajâ, ro. Satengnga laju. Asyhadu an la ilaha illallah. Ngala' sè rajâ'ân laju, molaè jelas. Otabâna ngala' pol-empolan. Illallah. Aponapa ma' tunju' nèka? La nèka kodhu onèng dhân kaulâ. Mangkana neng, apa nama, neng pondhuk-pondhuk nèka bâdâ kètab Hikmatut Tasyri' wa Falsafatuhu. Aponapa sobbhu ma' du raka'at padahal pon marè tèdung? Torè. Anèka pertanyaan ka kita. Jhâ' la marè tèdung la, ma' ghi' bherri' du raka'at, ma' ta' jhâ' bherri' bâbâllu' rè kan? Torè. La nèka kodhu cerdas umat Islam nèka kaulâ bân panjhennengngan, bânnè panjhennengngan, kaulâ. Allah nèka adidik kita cerdas. Ongghuwân. Kaulâ nèka biyasa cara kènto, cè' abâ' terro taowa. Ka Fatullah, jhâ' bhunten kaulâ kana'-kana'. Mara, sè pènter kètab mara engko' terro taowa kaulâ, na' kaulâ. Neng Al-Qur'an rèya bâdâ kalimat, "Man amila shalihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun." Nèka ghi' ngangghuy dhamir mufrad, ghi. Èngghi? Tekka ana pon emman padâ bisa, tapè Allah ma' laju èpaghenna' cara rowa, apa maksodda Allah? Sehingga bâdâ, nèka pas bâdâ mukjizat kalimat-kalimat Al-Qur'an. "Man amila shalihan min dzakarin wa unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Pon, dhamirra mufrad kabbhi, ghi. Bilâ dâpa' ka budi, pajama' mon Allah. "Wa lanajziyannahum." Ma' ta' ngangghuy "wa lanajziyannahu", Allah rèya ma' èpajama' rèya. Apa maksodda Allah rèya? Lho, nèka ongghuwân. Masya Allah. Nah, sampon atanya ka orèng ahli nahwu, jawabanna èngghi kènto. Pon, emman kènto padâ bisa ngangghuy dhamir mufrad otabâna dhamir jama'. Èngghi pajhât. Coma apa kira-kira filosofinya Allah ma' saka'dinto rèya? Kènto kan parlo dhân kaulâ. Èngghi, Masya Allah ternyata. Dhâddhi neng Al-Qur'an kènto, "Fas'alu ahla dzikri." Tapè tidak, "Fas'alu ahlal fikri." Atanya'a bâ'na kabbhi ka orèng sè pènter pèkkèrra. Adâ'. "Fas'alu ahla dzikri." Atanya'a bâ'na kabbhi ka ahli dzikir. Berarti sè odi' atèna. "In kuntum la ta'lamun." Allah, Allah, ongghuwân. Dhâddhi nèka mon ta' tao, tarètan, jhâ' nyamana ta' tao, èngghi poko'na sabâdâna laju. Adhu, anapa pas neng tonjhu'na nèka teppa' ka râ'-bârâ' èojhi sareng Allah, kèkè' rengngè' tonjhu'na nèka. Èkèkè' rengngè'. Bârâmma rèya sè aru-ghâruwâ rowa? Èngghi? Kan ru-ghâru kan nyèngla rè kan. Akhèrra jhâ' rèng pèkkèrra ijtihad kèng budhu rèng, tarètan. Èghântè sè kacèr. Illallah. Dhâddhi sè kacèr pamaju rè kan. Marè ghâru, maju polè rè. Lah nèka malaèkat kan ngoca', amanca' apa bâ'na kèra? Tarè. Ta' kèra ongghuwân. Mangkana bâdâ orèng sèdhâ nèka, napa ghuna ghuli nèka? Ghuna ghuli nèka. Karna ka'dinto syaraf tonjhu' ka'dinto ahubungan bân latifatul qalbi. Bân atè, nèka tonjhu' nèka. Illallah. Dhâddhi nèka nojjhu sèttong rè kan, tapè iyâ dhika. Bâdâ orèng matèya nèka pagghun cara nèka, cara nèka, bânnè awit. Jârèya ma' ta' endâ' marè pagghun cara jârèya, ya. Apalagi buru negghu' tasbih lambâ', ya. Jârèya jârèya kancana engko' ta' negghu' tasbih. Ternyata kawanna tanya'aghi, lè buru negghu' konco'na soso. Ta' beres. Sèrèng ta' beres kèya. Èngghi, husnudzon teppa' nèka. Ètèmbhâng ta' husnudzon. Adhu. Nyo'on sapora nèka bânnè anu, bânnè porno, bhunten. Enten bânnè porno, kèng cara ghânèka. Mon husnudzon parlo, ta' ponapa. Dhâddhi bâdâ orèng sèdhâ nèka pagghun aghuli. Nèka awit adzikir. Coma mon mèsèt-mèsèt, dina ta' osa caca'aghi. Ta' osa. Wirid, ta' wirid, ta' osa. Masyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Amongghu. Kaulâ dhimèn ghi' dhâddhi DPR. Bâdâ ghuru kaulâ. Ngajhâri ghuru Sorbhâjâ. Sorbhâjâ nèka kan kota besar, pon. Maso' jumlana metropolis. Ka'dinto bilâ awudu kan sobung canthèng nèng kottha nèka. Sè bâdâ kan aèr pèt. Pon awudu asaladdhâ ka'dinto. Pon mowa lastarè, pon. Tanang lastarè, pon. Cèthak marè. Karè soko. Lah, soko nèka kan èangka' sèttong, ta' bhidhâ bân nèng dhisa rè kan. Mon soko laju èrampè rè kan. Taon. Lah, nèng kottha nèka kan èangka' ghân sèttong. Dhu anapa èojhi sareng Allah? Èpapènterra sèstona. Sè kacèrra ta' mèlo aèng. Ah, bârâmma rè. Engko' kodhu abhâjâng rè. Tapè sè kacèr ta' mèlo aèng, dâ' kodhu abhâjâng. Aro ijtihad kèya pèkkèrra ra kèng budhu. Akhèrra pèkkèrra dhibi' ajhâlân kèng sella sètan rè kan. Laju nyarè cangghâ ca'èpon. Nyarè cangghâ nyandher sami, èangka' sèttong sè kacèr. Allahu Akbar. Ètanya'aghi mon kancana, "Ma' buruwân, napa cè' ta' arapa-apa rè?" "Iyâ rè, ghellâ' ta' mèlo aèng. Molaè ta' bhâtal." Kan ta' bèrès, kèng. Mara napa teppa'-teppa'. Lah. Ta' ngèra engko'. Napa-napa polè sè lakè', Bu, bân sè binè' padâ ta' andi' èlmo. Dârâ nèka celleng, bi' buru kalowar. Bilâ bit-abit sakonè' mèra. Bilâ para' ampon ampeddhâ, nèka konèng, padâ noseng. Ghânèka kan onèng. Lha ghânèka para jamaah sadhâjâ bânnè soccè. Tèka'na terro jâ-kajâ. Bânnè pas laju èangghep soccè. Padâ binè padâ ta' tao naon. Ara soccè, soccè la. Bâdâ lampat konèng sakonè'-sakonè'. Iyâ, enjâ', jâ soccè. Mara pateppa'-teppa'. Mangkana nèka Dalilun Nisa nèka sampè' èkarang sapa rama sapa kèyaè nèka. Wuh, ampon dâri berrâ'na nèka. Dhâddhi mangkana pas orèng binè' nèka biyasa neng è jeddhing bâdâ kapassa. Dhâddhi bilâ ampon haid ka'dinto, bârâmma soccè? Ètanya'aghi la ka lakèna, cè' ghi' ngodâ kèya. Ghi' bâdâ kèya rèya. Dhâddhi bilâ ampon padâ èdhâddhel padâna kapas nèka soccè berarti. Padâna kapas pon tadâ' konèng-konèngnga nèka soccè berarti. Mon ghi' bâdâ konèng, jhâ' laju perrè, bânnè. Nyo'on sapora, enten apa? Lha nèka mon budhu ta' bisa, bhunten. Ta' bisa. Lha nèka bânnè teori, nèka pengalaman. Èngghi. Dhâddhi mon kadhâng-kadhâng orèng binè' haidda kan 12 arè. Bu, ghânèka orèng lakè' bilâ kadhung lako ajhuko' embi', berro' laju ghânèka. Biar lako tanya malolo. Ta' soccè-soccè, di. Mangkana rèya pas bâdâ kèyaè usul abinèya polè. Èngghi, kaulâ andi' famili, tarètan ta' nyebbhut nyamana. Ajunan mantowan, ma' laju arajhi polè. Ampon, bulâ ta' kowat. Mon samènggu bulâ ta' kowat. Lha nèka. Dhâddhi mangkana nèka dârâ haid, lho. Dârâ haid. Belum lagi ghi' maso' darah istihadhah. Masyaallah. Dhâddhi nèka kodhu bâdâ neng pesantren, bâdâ neng madrasah. Mèla dâri ka'dinto hadirin para jamaah sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, abâli ka sè ghellâ' èngghi, dhâddhi salat. Dhâddhi salat ka'dinto para asatidz nyo'on sapora, tinggal torè bhâk-rembhâk. Kaulâ èngghi jhughân. Salat nèka para jamaah sadhâjâ paling tidak targetnya dalam pembelajaran salat, baik di pesantren atau juga di luar pesantren, na'-kana' kènto onèng dâ' ka artèna sè èmaos è dâlem salat kènto. Ongghuwân. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda. Sè la pon onèng ka artèna, ngabbher ghi' tarètan. Ongghuwân. Laju ngebbheng laju. Allahu Akbar. Enga' ka sapèda motor, soalla kreditta ghi' bânnya'. Ta' enga' kabânnya'an tèkana santrè. Amon ngartè, pendhânan, pendhânan, biluk-biluk, Pak. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Mangkana mon orèng saladda sukses nèka ta' sombong, ta' kèra. Inna sholati, saongghuna salat dhâlem, wa nusuki, bân ibadah dhâlem, wa mahyaya, odi'na dhâlem, wa mamati, matèna dhâlem, Ghustè Allah, lillahi rabbil alamin, kaagunganna Allah kabbhi. La ca'na Allah, sè pentèng matè iman. Matèya bilâ, matèya dâ' remma, pon ca'na Allah, lillahi rabbil alamin. Abâ' pèra' èparèngè usaha, ka dokter dâ' emma, aro pèra' usaha, kan. Tapè lillahi rabbil alamin. La syarika lahu, wa bidzalika umirtu, wa ana minal muslimin. Bilâ Fatihah polè, masyaallah, ternyata. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Abdhi dhâlem nyo'ona dâ' ka ajunan sopajâ abdhina èraksa dâri godâ'ân sètan, Ghustè Allah. Lha nèka terros, nèka sètan ghântheng. Kaulâ nèka apèkkèr, ta' onèng, ghi? Coba Allah. Coma sètan sè aghânggu wudu bân sè aghânggu salat nèka padâ cerdassa. Mangkana orèng mon saladda terro suksessa, wudu'na pas sukses ghâllu. Ta' bisa, bhunten. Pas wudu'na bân-sarombân, salat terro khosyuk, ta' bisa. Maka berangkatnya khusyuknya salat ini berangkat dari wudu. Ongghuwân. Dhâddhi, masyaallah. Dâpa' ka aèng rowa, kan ngaè-ngaè palèng tidak, ghi? Dâpa' ka aèng. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura. Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi an yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhan lillahi ta'ala. Bânnè mèkkèrè was-was, jhâ' kadhâng was-was sè ulang-ulang. Fardhu, fardhu, fardhu. Oh, berrâ' rèya. Jhâ' Ca'na sè sètan, "Terros, terros, terros. Terros, bâ'na." La ghellâ' marè, imam maro. Hah? La ngèra ongghuwânna. Dan nèka abâ' nèka. Ongghuwânna. Oh, nèka bânnè ca'na ghulâ, lho. Buru ghânna ghuru. Nemmo aèng rowa, langsung, "Alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura." Dhu, Allah, bhâdhân masokkor aèng èpasoccè sareng ajunan. Bisa ènom, bisa wudu, bisa mandi, bisa co-bâcco, masya Allah. Pas, "Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin." Dhu, sètan pajhâuwâghi. "Wa a'udzubika rabbi an yahdurun." Sètan pajhâuwâghi, Ghustè Allah. Ruwet. Mangkana panjhennengngan ka'dinto mon was-was nèyudu kadhâng. Was-was niyat, was-was ponapa pon nèyudu. Pajhât èrosaghâ mon sètan nèka. Sètan nèka, masya Allah, pajhât dhâddhi ujian. La dâpa' ka langghâr nèka bâdâ orèng adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sètan buru nèka. Terbirit-birit. Kèng bilâ marè adzan, dâteng polè ghânèka. Bilâ qomat, Allahu Akbar, Allah, buru polè. Kèng bilâ marè qomat, dâteng polè. Masya Allah. Lagi, la sholat. Sholat, tarètan. Sholat ongghuwân. La nèka sholat nèka menjadi keprihatinan Rasulullah saamponna rabu ayat. Dhâddhi, sèttong tempo Rasulullah nèka molar, èpèrèng sareng Sayyidina Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu. "Aponapa ajunan ma' molar, Rasulullah? Engko' rèya buru kadâtengngan Jibril. Èngghi, madâpa' wahyu ka sèngko'." Nèka pas èmaos sareng Rasulullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Profil ommat sèngko', kabâdâ'ânna ommat sèngko' ghu'-lagghu' rèya, فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة. Sajân abit tang ommat rèya sajân bânnya' sè ta' abhâjâng. Allah. واتبعوا الشهوات. Bân bânnya' sè ta' noro' ka hawa napsona la, ka syahwadda. Nyo'on sapora. Sè rèng ta' andi' pa-apa kadhâng-kadhâng jhâng-onjhâng, bi-talebbi. Bilâ èrèken marè alako ghâbây, para jamaah sadhâjâ, otang bânnya'. Catheddhân satompuk. Kadhâng-kadhâng matè rèng towana, na' potona sè èmo'. La ta' kèra pèkkèr nèka, bânnè polana kaulâ lè nyalè, bhunten. Sampè' ka kompoyya, sampè' ka pèyo'na ghi' bâdâ careddhânna otangnga ka orèng rowa. Lha, kadhâng-kadhâng abâ' nèka para jamaah sadhâjâ mèkkèr generasi-generasi sè bhâkal dâteng. Mon andi' pon kaulâ ta' mango, bhunten. Anèka bâdâ orèng namoy ka kèyaè, arembhâk kèyaè. Dhika ollè bârâmpa malè ka kaloko ghâbây? Èngghi, mon obângnga 400 juta. Bherrâssa pon èjhuwâl 300. Tapè ka'dinto kèyaè, nèka bânnè kaulâ, lho. Tapè ka'dinto kèyaè, bânnè ghun ka kompoy, ka kareppek dhân kaulâ ka'dinto ghi' pagghun andi' otang ghâllu. Ini bagaimana memberikan beban kepada orang yang tidak pernah melakukan hal itu. Sala sèttongnga èngghi ka'dinto, واتبعوا الشهوات. Ta' padâ neng kèyaè sè la omor 70 ghi' arajiyâ polè. Èngghi kadhâng bilâ dâteng terrona ghi' jâgâ rèya. Tapè rajina sè ngodâ, malem Jum'at nana'aghi, "Kèyaè, malem Jum'at, Kèyaè." "Iyâ." "Empon." Ajhâmo sè kèyaè noro' cèng-cèng, man ghi' ngodâ rajina. Ajhâmo-jhâmo, jhâmo-jhâmo bisa ongghâ sakalèyan. Sakejjhâ' ghi' lakè' rajina ngodâ ghi' atanya polè. "Mari, Pak Kiai, mau membunuh orang kafir, Kiai?" "Iyâ, jhâmo polè." Cè' ghi' ngodâ, marèna sobbhu ngajhâk polè. "Pak Kiai, masih ada orang kafir?" Sè kèyaèna pon ta' latèn ajâwâb, "Iyâ, pajhât ghi' orèng kafir bâdâ, tapè bânnè sè orèng kafir sè matè, mon èpaksa engko' sè matè," jârèya. Sè rèng 70 rajâ sè ngodâ. Kan ta' ngèra ongghuwân, kodhu ragu-ragu. Cè' ngodâ sampèyan. Dhâddhi bânnè salana rajina. Nyo'on sapora. Lah nèka kadhâng-kadhâng abâ' kènto kodhu apèkkèr kalabân èlmo, واتبعوا الشهوات. Karna ampon ta' asholat, lako noro' dorongan hawa nafsu, Allah dhibi' nèka, "فسوف يلقون غيا." Allah jârèya ta' kèra ta' malarat è dhunnya kantos ka akhèrat orèng mon ta' asholat. Ongghuwân, pasoghi'i panjhennengngan pasèra andi' tarètan kanca, alako ka jhâuna, soghi, kellar mellè motor, mateppa' roma para jamaah sadhâjâ, tapè ta' asholat, tèngghu nèka kaodi'ânna. Ongghuwân. Nyo'on sapora. Dhâddhi salat nèka kan bânnè berrâ', saèstona. Salat nèka mon kala', mon kaso, kala' cerdas salat nèka. Ta' osa maca a'udzu, ta' osa maca wajjahtu laju. Allahu Akbar, ta' osa usalli usalli. Mon tako' rèbet nèka. Atakbir. Pokokna tao tapè. Ngghi. Binèna nèng-nanèng. Repot, pembeli banyak. Jhâ' sampè' 7 juta, 8 juta ollèna samalem. Oh, ghun. Engko' bânnya' ngalolè. Iyâ. Ngghi. Langsung ta' osa bit-abit, bhunten. Mon pajhât terpaksa, rè. Tèmbhâng ta' bhâjâng. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Allahu Akbar. Ta' osa maca subhana rabbiyal azim, pon. Allahu Akbar. Pokokna tuma'ninah. Sami'allahu liman hamidah. Terros, pon. Laju bhidhâr laju. Buktèna tarawih kan sukses, pon. Èro èajhâri pajhât mon kèyaè. Ta' osa, ta' osa. Ta' osa tahiyat sampè' ka innaka hamidum majid, ta' osa. Èpalengkap bisa. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibah. Ghânèka sè lengkap. Mon èngkala apa endâ'? At-tahiyyatu lillahi. Wah, marè ghânèka pon. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Angèro, ghun. Karo tarawih kan sukses, pon. Èajhâri pajhât mon kèyaè. Angèro. Mangkana bâdâ kèyaè nèka abit mon salat bâdâ sè ceppet. Sè ceppet andi' alasan kèya. Ma' ceppet kènto kèyaè salat kèyaè. Yâ sètan molaè ta' kobhur bâlâgghâ' rèya. Angèro, ghun. Ngala' pangghâmpang, ta' osa ruwet. Parjhâlânan, Masya Allah. Allah nèka ongghuwân, teman. Sè pentèng la peduli ka pakon Allah. As-salat nèka bisa èropel. Nyo'on sapora, mon sè tao, kaulâ ta' jelas sè tao. Bânnya', tapè bânnya' sè ta' tao. Dâri Taman Sare ka Bhângkalan. Ka Bhângkalan, nèka pon lebbi 80 kilo nèka. Èngghi, ka Jrengngè' nèka atapon lebbi napa pon? Nèka. Dhâddhi dhuhur sè pa'-empa' bisa dhâddhi duwâ'ân. Nèka nyama qasar nyamana. Dhâddhi sè biyasana usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin, adâ' laju. Usolli fardhu dhuhri raka'ataini qasran majmu'an. Adâ'. Dhâddhi dhuhur bisa dhâddhi duwâ'ân, asar bisa dhâddhi duwâ'ân, maghrib sè tello'an pagghun, isya pa'-empa' dhâddhi duwâ'ân, sobbhu jhâ' korangè polè. Mon duwâ'ân èkorangè dhâddhi witir, kan. Dhâddhi bisa èpakompol, bân lantor nèka. Ta' abhâjângan nèng Sumenep, èpanyèttonga ka Sampang, ayo, ta' arapa, jama' ta'khir nyamana. Maghrib ta' abhâjângan, panyèttong ka Isya, jama' ta'khir. Otabâna dhâggi'ân tako' katondhu, jama' takdim, tarè' Isya ka Maghrib. Wah, tadâ' malarat, tarètan, pokokna abhâjâng. Lah nèka dâ' budi nèka, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah." Lah mangkana kana' poto nèka ongghuwân, Cong. Ta' osa tanya'aghi sè laèn, ongghuwân. Marè abhâjâng bâ'na, Cong. Amaèn napa ponapa? Pokokna amaèn napa, Bu, napa? Amaèn HP, amaèn lèker, amaèn napa. Dâteng nèka bâktona nèka sè tanya'aghi shalat. Marè abhâjâng, Cong. Enjâ', ghân. Bhâjâng lu, bhâjâng lu. Èngghi. Dhâggi'ân èajhâri wirid, èngghi dhâggi'ân toro'an lakèna. Toro'an lakèna, lebur awirid, ghântheng. Para jamaah sadhâjâ, èngghi, "Wattaba'us syahawat," nèka bânnya' tanoro'. Nyo'on sapora. Cè' nyamana abâ' nèka kadhâng-kadhâng kan noro' situasi, ta' andi' prinsip. Kadhâng-kadhâng alako, dâ' kamma, bânnya' pèssèna para jamaah sadhâjâ, mellè motor matoron laju. Èsabâ' è romana. Èngghi, orèng amangkat polè, dhâddhi rowa majâr pajek motorra neng-enneng. La kan rogi ango'an sabâ' nèka dimma è bank ompamana, tapè dhâggi'ân ghuna'aghi bilâ pon bâdâ è roma, otabâ na' potona sè mondhughâ sè sakola. Jhâ' nèng bellè motor, kolè compo' nèka andi' tatangghâ, tarètan. Orèng alako bâdâ è Jakarta, mellè anyar laju. Du'a napa kasokanna Allah? È-starter nèka pas ta' odi'. È-starter ta' odi'. Ternyata sè nompa' bânnè orèng, bilis è dâlem. Sampon èbungkar bânnya' bilis laju. Dhâddhi bensin lo ta' ajhâlân. Ini orèng tadâ' ètompa' semmot. Dhâddhi nyo'on sapora kaulâ bânnè ngerok-ngerok ka'dinto, Pak Camat. Dhâddhi mon ngaghungè obâng, sawè' la nèka dissa', dhâggi'ân bilâ anu berdasarkan kebutuhan, bukan keinginan. Dhâddhi dân kaulâ ka'dinto, bhunten nèka bânnè teori, tarètan. Èngghi, "Adha'us shalah wattaba'us syahawat. Fasawfa yalqauna ghayya." Dhâddhi dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, dhâddhi èlmo, èngghi, èlmo, tarètan. Èlmo. Èlmo nèka duwâ', èlmo dunyawiyah wa èlmo ukhrawiyah. Pas tanya'anna, "Kamma penting ghânèka antara èlmo dhunnya bân èlmo akhèrat?" Adâ' padâ pentingnga. Onten ongghuwân. Sampè' dhâbuna Rasulullah ka sahabat rowa, "Laisa bi khairikum man taraka dunyahu li akhiratihi, wala akhiratahu li dunyahu, hatta yusiba minhuma jami'an." Ngghi. "Hatta yusiba minhuma jami'an." Pas dhi-budhina ayat ka'dinto, "Wala takunu kallan 'alan nas." Sènga' bâ'na jhâ' dhâddhi bebbhân ka orèng laèn. Dhâddhi, dân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ nyarè èlmo dhunnya, èlmo akhèrat padâ sarè. Enten ongghuwân. Mon panjhennengngan nèka èparèngè kongang, empon la, bismillah. Coma dasar pendidikan ka'dinto pagghun dasar pendidikan aghâma, tarètan. Molaè ghi' kana', ghâllun. Parkara dhâggi' mangkadhâ ka ponapa, teknologi, ekonomi, umpamana, pon èyatorè. Coma pondhuk jhâ' dinah. Dhâddhi kan kaulâ nèka ana' binè', Bu, bâdâ Sokaraja duwâ'ân. Nèka padâ bâdâ nèng Ma'had Ali. Kan nèka bâlâ mè' bâdâ sè abhâkalan. Ta' ngèrang. Atanya raddhinna, bâsaghi eppa'na kan bhidhâna. Dhâddhi sèttong pon S2. Insyaallah mon nè' sakonè' bisa maca kètab. Kalabân kasokanna Allah, alè'na noro' kèya. Semester 5 pon, nè' Ma'had Ali ghânèka urusan kètab. Èngghi. Èngghi nèka, mon alamar ana' kaulâ, ta' osa tanya raddhinna ghâllu, raddhin, Kè, ta' osa. Pon tètènè eppa'na kan bhidhâna. Aghâjâ', tarètan. Mon tadâ' ghâjâ'na sakalè. Lah, sè lalakè' nèka kadhân kaulâ. Mator ka Kè Fathullah. Torè pamondhughâ, nèka sè lalakè'. Bisa ka luar negeri polè nèka. Ta' onèng kasokanna Allah nèka. Masyaallah, nèka para jamaah sadhâjâ, bhunten. Dhâddhi, dân kaulâ sareng para ajunan andi' ma' poto nèka ngangghuy prinsip sè laèn dâri Rasulullah. Sayyidina Ali adhâbu, "Allimu auladakum, fa innahum khuliqu li zamanin ghairi zamanikum." Dhâddhi, mabânnya' èlmo ka ana'na bâ'na jârèya, karna ana'na bâ'na jârèya èdhâddhiyâghi nèng sèttong zaman, bân zamanna jârèya antara zamanna bâ'na bân ana'na ta' padâ jârèya. Dhâddhi, dâ' budi nèka sajân dahsyat tentang kebutuhan-kebutuhan, kodhu andi' èlmo. Nèka dua dimensi, ilmu dunyawiyah wa ilmu ukhrawiyah. Dhâddhi, abâ' onèng dâ' remma. Bâ' ta' ngèra, "Ma wajadnal khaira kullah illa fil ilmi." Engko' ta' nemmo jâ' sabbhânna bhâghus jâ, engko' sè nemmo neng èlmo. Laulal ilm ma arafal abdu rabbah. Jâ' sènga' tadâ' èlmo, orèng jârèya ta' tao jâ' sapa Pangèranna. Wala arafa kaifa ya'buduh. Bân jâ' sènga' tadâ' èlmo, jârèya ta' tao bârâmma carana nyembâ Allah. Nèka dhâbuna Sayyid Abdullah radhiyallahu Al-Haddad. Nèka bâdâ tarètan è compo' nèka. Pas adhâbu, "Fajtahid, ya akhi." Maka ongghuwâna ongghu bâ'na. Bânnè ghun ongghuwân. Maka ongghuwâna ongghu bâ'na, eh, tang tarètan. Fi talabil ilmi, neng dâlem nyarè èlmo. Ongghuwân. Masyaallah. Mangkana dân kaulâ ka morèd tarètan ta' ghun acaca malolo, sanajjân kaulâ nèka ghi' berrâ' amotlak. Enten, enten. Dhâddhi kaulâ neng compo' nèka sudah tersedia lemari perpustakaan. Bâri' duddus dâteng kètab. Dân kaulâ Kè Fathullah ampon ngobângè karanganna Sayyid Muhammad. Neng kelompok As-Safwa kadhi. Tinggal pon tekkana kaulâ budhu la, sè penting la. Bismillah. Dhâddhi compo' nèka mon ghun polowan juta rassana mon kètab nèka. Compo' nèka. Bân dina ana' maksudnya kaulâ. Masyaallah. Dhâddhi dân kaulâ nèka coma beri conto ka ana'. Kaulâ ngoca' ka ana', "Sènga' jârèya. Jârèya ghun bânnè sabâ' neng lamari, Cong. Baca dâ' kèya, baca mutlak, mutlak." Dhâddhi orèng nyarè èlmo nèka kan tello', tarètan. Sèttong bhâjheng amutlak, èngghi. Duwâ' kènto berkhidmat. Èngghi. È pesantren berkhidmat. Dhâddhi Kè Azaim ka'dissa', tarètan. Kè Azaim pangasuh Sokaraja. Ka'dissa' kènto tokang sapona neng dâlemma Sayyid Muhammad. Nèka anu napa, Ded? Samponna èkaonèngè jâ' Kè Azaim nèka pottrana orèng rajâ, toronna orèng rajâ, nèka pas èdhâddhiyâghi, ètunjuk sareng Sayyid Muhammad ca'èpon, nèka dhâddhi ketua kebersihan. Dhâddhi mangkèn Kè Azaim ka'dissa' mon bâdâ pondhuk kotor, langsung asapon, asapon dhibi' ca'èpon. Masyaallah. Di khidmat. Dhâddhi berkhidmat amutlak pas tunduk ka pètodhuna ghuru. Nèka sè berrâ' nèng zaman mangkèn, ghi. Torè, èolangana polè. Sèttong ka'dinto bhâjheng amutlak. Mutola'ah, mutlak, mokka' kètab, no. Mangkana kaulâ nèka ta' kobâtèr tèkana bâdâ orèng cerdas tapè ta' mutlak. Onto. Cerdas, akalla cerdas, kowat hafalanna, tapè ta' lebur amutlak. Kaulâ ta' tako' sakalè. Tapè mon cerdas akalla pas bhâghus amutlak, nèka kè bâhâ nèka. Ghus bâhâ. Allah. Sèttong amutlak, èngghi. Duwâ' kènto berkhidmat, ngabulâ ka ghuru rèya. Pas tunduk ka petunjukna ghuru. Nèka berrâ' lho, bânnè dhâmmang. Èngghi? Dhâddhi, dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, abâli polè ka sè ghellâ' èngghi? Al-Qur'an. Ponapa nyamana? Al-Qur'an, shalat, shalat, Al-Qur'an, Al-Qur'an, shalat. Pon sè laèn èyatorè pas, enten ongghu. Dhâddhi, Al-Qur'an ka'dinto, masya Allah, masya Allah. Masya Allah. Bhunten, orèng nèka mon terro cerdas Al-Qur'an, padâna sè ghellâ', pon. Torè. Nèka sè akaè bân èlmo. Nèka bânnya' santrè polana, tinggal pon. Jhâ' nèka mon malem sampèyan pajhât sè mamalem. Mola. A'udzubillah, torè. Kaulâ nèka bânnè lem-alem, coma kaulâ lebur cara nèka nèka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. Nah, nèka pas sè akaè bân èlmo. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما تذكر أولو الألباب. Allah, Allah nèka ampon ongghu adidik nèka. Ongghu. أمن هو قانت آناء الليل. Nèka bhidhâna madrasah bân sè laèn madrasah. Dhâddhi orèng ka'dinto ibadah nèng tengnga malem qanit. آناء الليل. Dâ' remma nèng tengnga malem? ساجدا وقائما. Sojud jâgâ, sojud jâgâ, ashalat maksud. Anapa ma' kodhu saka'dinto, tarètan? يحذر الآخرة. Orèng ka'dinto tako' dâ' remma engko' ghu'-lagghu' nèng akhèrat. Nèka pajhât didikanna Rasulullah, mangkana bilâ sabellunna asalam ka'dinto, اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. Nèka sè pandâ', lho. Nèka lancèng kaulâ ta' apal kèya, Mas. يحذر الآخرة. Abâ' maso' ka madrasah, maso' ka pesantren, lebur ibadah nèng tengnga malem, adâ' polè. Engko' bârâmma terro dhâddhi sè bhunga ghu'-lagghu' nèng akhèrat. È kobhurân nèka bândhâ lèma', tarètan. È kobhurân nèka petteng. Ini mau bâdâ kobhurân tèra'. Mon bâdâ nèng Taman Sari sè tèra', ro polana èjâgâ bâ' polo arè, kobhurânna sè tèra' è attasanna. È dâlem bhelleng. Nyo'on sapora. Nomer 2, è kobhurân nèka dhibi'ân. Mon bâdâ orèng Taman Sari padâ ghun ghâpora, mon ngoca' cinta ka binèna, cinta ka lakèna, ghânèka èngghi kèng ta' kantha'an. Buktèna bilâ matè lakèna nèka, binèna matè, lakèna nèka ngoca' cinta mon ghi' padâ odi' rowa. Tapè bilâ matè, ollè 2 arè, 3 arè, nèka ta' mèkkèrè binèna pon, entara kè'-nyalèkè' ka dâpor nyarè orèng sè lalabât. Ta' bèrès lalakè' nèka. È kobhurân, Bu', kadhibi'ân. Masya Allah, dâ' remma, yâ. È kobhurân kadhibi'ân mèreng. Sè la bâri' è Taman Sari, sè soghi tanèya lanjhâng sè lengkap. Dâmarra lengkap, bilâ matè buru ka bânnè prèng bisa ro. Adâ' dâmar sèttong bâlâkka'. Adâ' orèng nemmè, sè bâdâ din-dâdin sè bâdâ. Kadhibi'ân, empen, enten, nèka sambi aghâjâ' kèng penting. Enten, kaangghuy abâ'. È kobhurân kènto sobung lama'na. Orèng Taman Sari kadhâng-kadhâng bilâ matè èpaghibâ tèkèr dâri roma, kèng tèkèrra ghibâ molè polè. Lah nèka tadâ' lama'na, Bu'. Nomer 4, è kobhurân ka'dinto bânnya' binatang. Ngghi, bânnya' kèban, bilis bâdâ, kala bâdâ, bâk sangghâr bâdâ. Masya Allah. Jhâ' rèng nyamana bhumè, pon. Nomer 5, masthè apangghi sareng Mungkar bân Nakir. Nèka jâwâbânna mangkèn. Kaangghuy cerdas sala sèttongnga madrasah. Ongghuwân. Ca'èpon Rasulullah, Allahumma shalli ala Muhammad. È dhâlem kobhurân petteng, èpakon lebur salat malem. Salaèn salat sè lèma bâkto maksodda. Salat malem. Salat malem nèka bâdâ duwâ'. Sèttong salat tahajjud, duwâ' salat tarawih. Nèka bânnè dhâmma, padâ berrâ'na ghânèka. Orèng Taman Sari bânnya' jâgâ malem, kèng ngakemmè malolo. Cantèng amonyè kol 2. Rotthok, arowa kemmè bânnè asalat bânnè. Namong kadhâng-kadhâng, Pa' Kalèbun, mon dhisana ta' aman, bânnya' malèng, tèngghu sampèyan, tèngghu survei, jeddhing ghânèka mastè la sèngka kabbhi. Asalla ponapa? Akèla ceppet, jrodhuk. Arowa bânnè awudu, akemmè, anu. Lah nèka para jamaah sadhâjâ salat malem. Nomer 2, salat tarawih sakejjhâ' ghi'. Salat tarawih nèka sè rammè dhâri 1 sampè' 15. 15 dâ' budi bânnè tarawih sè rammè, tong-tong sè rammè. Jhâ' kobâtèr. Mon bâbinè', mon sè soghi langsung toko Rabbani. Kabârâ'ân sakonè' Elsanta. Kabârâ'ân sakonè' Soya. Lakèna noro' ta' tarawih kèya. Mellè kalambhi ghânèka pon. Lah nèka dâ' budi tangghâl 15, mangkana salat tarawih nèka, ghi. Salat tarawih nèka, tarètan. Masya Allah, ongghuwân ongghu, tarètan. Nèka salat malem ca'èpon, sopajâ ta' petteng è kobhurân. Ampon. Nomer 2, è kobhurân nèka molaè ta' kadhibi'ân, arowa mon maos du'ana Al-Qur'an rowa, "Fid dunya qarina, wa fil qabri mu'nisa." Al-Qur'an dâ' remma neng è dhunnya dhâddhi kanca, dhâggi'ân neng è dhâlem kobhurân bâriyâ kèya. Dhâddhi orèng sopajâ ta' seppè neng è kobhurân èpakon mabânnya' maos Al-Qur'an. Nah, Allahumma sholli ala Muhammad. Ongghuwân, ongghuwân nèka, enten ongghuwân, torè jâ-kajâ. Kaulâ ta' ghun nyoro ka panjhennengngan. Kaulâ maca kèya, sanajjhân ta' bânnya'. Bâktona Al-Qur'an ka'dinto tello'. Sè palèng sip, nah, sè laèn sip, sè laèn sip juga, cuma sè palèng sip. Sèttong, bainal maghrib wal isya. Lastarè maghrib, orèng kona nèka pènter, tarètan, ongghuwân. Dhâddhi na'-kana' mon ngajhi kan maghrib. Bainal maghrib wal isya, Al-Qur'an. Allahu Akbar. Dua, nisful lail, tengnga malem. Enten, ya, bânnè carèta, ya. Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari, sahabat Rasulullah sè molja radhiyallahu anhu, la nèka maos Al-Qur'an ngghi malem, ya, pon, ngghi sèttong malem, nèka èpaghântheng, sowarana ka'dinto ghântheng, Abu Musa Al-Asy'ari. Ghântheng. Pas Rasulullah sè mèreng. Sampè' Rasulullah ambu ca'èpon mèrengngaghi. Kalagghuna apangghi sareng Sayyidina Musa Al-Asy'ari ka'dinto, "Bâ'na sowarana ma' cè' ghânthengnga," ca'èpon sè Rasulullah. "Dâ'-endâ' sowarana Nabbhi Daud. Engko' malem ngèdingngaghi bâ'na ngajhi tengnga malem." Nèka Abu Musa Al-Asy'ari, Sayyidina Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu pas adhâbu, "Jhâ' sènga' onèng Rasulullah, jhâ' ajunan sè mèrengngaghi, èpaghânthengan polè bân saka'dinto." Dhâddhi sowarana ghântheng, ya, pon. Mangkana Al-Qur'an ka'dinto paghântheng. Enten ongghuwân penting kana'-kana' nèka, kana'-kana' Ustaz Darso, ongghuwân nèka. Nèka jâ-kajâ. Abâ' ka'dinto. Ongghuwân. Dhâddhi kaulâ ana' nèka du'ân pon lastarè ijazah qiraati. Sèttong sapondhuk pesantren Sokaraja dapat nomor 2. Sèttowan. Sè ngodâ'ân bhunten, coma nilai tèngghi. 90, 80. Alhamdulillah, maksod dhâddhi kaulâ aparèng onèng ka panjhennengngan, bânnè terro alam panjhennengngan. Coma kaulâ ka ana' nèka. Jhâ' na'-kana' nèka bilâ marè ngajhi langghâr, kaulâ sambi ngèdingngaghi. "Ayo, engko' ngèdingngaghi, ya. Bârâmma ngajhi, ona." Mon sèttowan bân sè ngodâ'ân nèka laèn. Mon sèttowan ngastètè ka tajwidda. Sè ngodâ'ân nèka ta' patè ngastètè. Ta' ollè juara sè buru. Coma nilaiya pèndhânan. Nah, nèka sè lalakè' karè. Sè lalakè' nèka pon alalar kabbhi, ghi' ècèka sareng dhân kaulâ jhughân. Bilân. Para jamaah sadhâjâ, ghi, Al-Qur'an ka'dinto nisful lail. Nomer tello', bâktona maos Al-Qur'an ka'dinto sè saè bân ka'dinto molja, ba'da shalatis subhi. Lastarèna shalat subuh. Ngghi, jâ-kajâ. Para masyarakat Taman Sari nèka ta' bisa marè maghrib, ana-pana polè padâ bisa. Tengnga malem. Tengnga malem. Tengnga malem ka'dinto molaè ta' katondhu, pola mè' bâdâ sè mapraktekkaghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Tengnga malem nèka molaè ta' katondhu, karna orèng nèka katondhu mastè tengnga malem. Tekkana pon bâri' mastè katondhu. Lè ka'dinto abâdhi neng è tokang panjhennengngan, padâna anu, padâna podium, rowa, tapè sè bisa èyal-yallè. Lah, Al-Qur'an pas sabâ'. Dhâddhi bisa saraka'at sahalaman, berarti mon du raka'at du halaman. Ngghi. Otabâna abit ghâllu mon sahalaman. Padhâddhi du raka'at. Saparo-saparo. Dhâddhi sahalaman dhâddhi sasalam otabâ tello raka'at. Dhâddhi jhâ' sè ngangghuy pa' salam nèka pas ollè bârâmpa lembâr, kan pendhânan. Pendhânan para jamaah. Marè sobbhu nèka para jamaah sadhâjâ Al-Qur'an, pon. Mon dhân kaulâ Al-Qur'an sobbhu nèka ta' maca sè laèn ghi'-anggi'ân, tapè terro. Nèka duwâ' kaulâ mon marè sobbhu nèka. Yasin, Waqi'ah. Yasin, Waqi'ah. Tinggal tèkana terro soghi ka Pangèran, ta' ponapa. Sè pentèng soghi teppa'. Bânnè masalah judi. Ta' ponapa, ongghu. Ta' osa ka toko soghi nèka. Sè pentèng teppa'. Kaulâ apal ka du'ana Yasin. Ghi nyo'on sapora, mon sè laèn apal kabbhi. Allahumma inna nastaghfiruka wa nastaudi'uka adyanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa kulla syai'in a'taitana. Nèka pas budi-budi rowa. Karena ponapa? Minta zahiran wa batinan. Subhanal munaffis an kulli madyun. Pas, idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Ya mufarriju farrij, ya mufarriju farrij, ya mufarriju farrij, ya mufarriju farrij. Farrij anna hammana wa ghammana farajan ajilan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kènto sabâgiyân dhâri du'ana Yasin. Mon sowarana du'ana Waqi'ah kaulâ ta' apal. Dhimèn pernah apal, kèng kaloppaè. Mangkèn kaulâ kan ampo maca Waqi'ah sala sèttongnga sè èso'on ka Allah, ana' poto abdhina Ghustè Allah, malar moghâ sadhâjâna sukses nyarè èlmo Allah. Bân abdhidhâlem saka'dinto ampon Allah, ta' bisa alako ngoli, ta' bisa abdhidhâlem Ghustè. Ta' bisa, ampon kabâdâ'ânna abdhidhâlem ka'dinto Ghustè Allah. Abdhidhâlem sè èso'on ka ajunan sadhâjâ ana'-ana' poto abdhidhâlem, ana'-ana' abdhidhâlem, bân ana' poto abdhidhâlem, malar moghâ èparèngana lebur ka èlmona ajunan, bân malar moghâ èparèngana sukses sareng ajunan, biayana nyarè èlmo, mandhâr ta' èpaberrâ'â abdhina Ghustè Allah. Kènto para jamaah mator ka Ghustè Allah laju, madhurâ laju. Para jamaah sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ngghi, nèka Al-Qur'an. Dhâddhi molaè ta' kadhibi'ân. È dhâlem kobhurân sobung la ma'na. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, molaè lembu' è kobhurân pakon mabânnya' asadhâkah. Ngghi, jhâ' rè'-cerrè'. Wonten ongghuwân. Padâ nèka kaulâ bân panjhennengngan. Mala panjhennengngan mon ta' andi' wirid bânnya', pas terro pottrana sukses, nèka palendhâ, ongghuwân. Panjhennengngan ta' andi' wirid bânnya', sè awiridhâ pon, ta' andi' wirid bânnya'. Panjhennengngan ngala' sèttong bin, palendhâ ka orèng. Bâdâ fakir miskin, ya. Bâdâ na'-kana' yatim, ya. Sadhâkana ana' engko' sè bâdâ pondhuk, mandhâr suksessa. Oh, kobâsa. Na'-kana' yatim nèka èberri' 10.000 nèka pèrak, ternyata. Ongghuwân. Mon soghi èberri' 20.000 kan ta' pèrak. Tapè mon na'-kana' yatim èberri' 10, ponapa polè 20? Oh, ongghuwân. Dhâddhi orèng lendhâ nèka bânnya' barokahna bân bânnya' manfaatta. Masyaallah. Coma ujianna pajhât cerrè'. Ongghuwân. Ujianna cerrè'. Masyaallah. Ghustè Allah nèka lendhâ, torè kaulâ carèta'a. Nèka Allah nèka tarètan. Dhâddhi kaulâ ghellâ' nèka silaturahim ka tello' Habib, ya Fatullah. Sèttong ka pottrana Habib Muhammad, karena kerrong gitu. Pon, coba kessa' nyangka'è teh pagi. Ampon, dhân kaulâ nabis polè ka Habib Ahmad bin Abdurrahman bin Syihab. Namoy kaulâ kassa'. Jhâ' ngajhâk. Lho, dâ' ka'dissa' marè nyangka'è kopi nèka. Pas bâdâ dâ'ârân, lho. Ah, subhanallah. Rezeki polè, empon. Marè ka'dinto terros kaulâ ka Habib Abdul Mun'im, pottrana ghuru kaulâ. Dâpa' ka'dissa', roti Maryam, jhâjhân, kopi, ghi' èberri' maddhu. Pas saka'dinto ghi' èberri' kakan polè, satobung. Adhu, subhanallah. Dhâddhi Allah bilâ kadhung kasokan aparèng, masyaallah. Ahsin kama ahsanallahu ilaik. Dhâddhi abâ' jhâ' sè bisa palendhâ, padâna Allah lendhâ ka kita. Sanajjhân ta' persis, tapè palendhâ, ahsin kama ahsanallahu ilaik. Dhâddhi para jemaah dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, è kobhurân molaè lembu' ca'èpon, èpakon mabânnya' sadhâkah. È kobhurân molaè ta' èkakan binatang, ka'dinto èpakon mabânnya' adzikir bismillahirrahmanirrahim. Nèka, pokokna panjhennengngan pon langkong onèng. Akalambhi bismillah, asongko' bismillah, acella' bismillah, è dâ'na kaca bismillah, masang sandal bismillah, kalowar dâri compo' bismillah. Èngghi, naè' kendaraan bismillah, pokokna bismillah. Makana Gus Dur nèka tarètan ta' lowang bhunten, pagghun potè. Karena Gus Dur sala sèttongnga ka'dinto cinta maos sorat Kahfi. Sorat Kahfi ka'dinto ca'èpon manabi èkatarèma sareng Allah, janazana orèng ka'dinto aman. Ta' èkakan ola'. Masyaallah. Èngghi. Oh, bânnè ca' bhunten kaulâ. Malah sampè' bâdâ adhâbu, bâ'na mon ta' bisa matammat sorat Kahfi, 10 sè adâ' bân 10 sè akhèr. Pasèra orèng sè maos sorat Al-Kahfi dâri Jum'at bhâkal èpèyara sareng Allah ka Jum'at polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Al-Qur'an. Èngghi, ampon, tèngghâl. Ampon, nèka ampon, anu, pon. Masya Allah, Masya Allah. Orèng molaè ta' kobâtèr kalabân apangghina sareng malaèkat Mungkar bân Nakir, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu, èpakon mabânnya' adzikir la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ghântheng la ilaha illallah. La ma'buda illallah. La maqsuda illallah. La matluba illallah. La maujuda illallah. Bâdâ bhâjingan, arowa makhlukka Allah, rowa. Ta' nèng calè. Bâdâ orèng cengkalan, arowa makhlukka Allah kèya. Ta' nèng calè, ta' ollè calè. Èpateppa' ollè. Èpakon pajhât. Mon ècalè ta' ollè. Arowa ghâbây Allah pajhât. Bâdâ sè ghi' bhâjingan, karna ghi' ta' èidini sareng Allah dhâddhi orèng ta' bhâjingan. Bâdâ orèng ka'dinto cengkalan, bâdâ orèng ghântheng, bâdâ orèng jhubâ'. Hadza khalqun min khalqillah. Bâdâ buta kakabbhin, Allah. Bâdâ ajhâlân sokona pèra' sèttong, Allah. Bâdâ sè ta' bisa ajhâlân, Allah. Bâdâ orèng tang-bâtang nèng ka kancana ghulâ ta' andi' tanang tapè bisa adhâ'âr, Allah. Bâdâ orèng ghântheng binèna raddhin, Allah. Bâdâ orèng laèp pottrana bânnya', Allah sè kasokan. Tadâ', la maujuda illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sabâ' ka'dinto molaè ta' èbâri lè-calèyan ka orèng. Sampè' ka dhâ'ârân. Dhâ'ârân jhubâ' mon ta' endâ' jhâ' kakan. Ta' osa. Polana kakanan sacara rowa, arowa pajhât Allah sè nyadhiyâghi. Mon nyalè ka kakanan, berarti nyalè ka sè nyadhiyâghi. Nyalè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jamaah sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ampon ghi, tinggal terakhir dhân kaulâ ka'dinto, tello' ana' poto kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, sèttong èlmo, èngghi, sèttong èlmo, duwâ' akhlak, tello' katrampilan. Fasta'marakum fiha. Èngghi, mongghu. Mongghu. Pon tètènèpon. Ampon. Sèttong èlmo, dunya wa ukhrawiyah, duwâ' akhlak, akhlak, dâ' remma sopajâ na' poto andi' akhlak sè molja, tello' èngghi ka'dinto trampil. Èngghi, alako napa bi' bisa. Aghâbây lèncak bisa, aghâbây rowa bisa. Enten pon tèkana nè' sakonè'. Ongghuwân, nè' kaulâ nèka bânnè carèta malolo, tarètan. Kaulâ dulu mana ka'dissa', kan kaulâ è compo' bânnya' ajâm, mon panjhennengngan ka compo', bânnya' ajâm, binè kaulâ sè ngobâ ajâm. Bârâmma carana kakanan rowa molaè ta' laju ghâgghâr ka tana, ca' wong kaulâ ka binè. Ayo, aghâbây engko', aghâbây, anona, bheddhâna, anona, jâ. Bheddhâna ponapa, bheddhâna pakana ajâm. Dhâddhi ngala' porèng buri sè rajâ kaulâ, ghârâghâjhi wong kaulâ. Ada, ceramah bisa, ghârâghâjhi bisa kèya. Enten, Bu. Marè ghânèka pas èberri' lobâng, marè ghânèka pas èberri' cangghâr, wa. Arowa nèka tegghâl lao'anna kaulâ sè aghâbây, wa. Pakana ketemma, pakana ajâm nyaman, dhâddhi kakana ajâm rowa ta' ghâgghâr ka tana. Ajâm masèhat, kakananna ghi' paghuna karè. Bânnè pas ngampongnga mattowa. Bilâ andi' ana' pampa' ngèlè buru ngèmpong ka orèng towa bân mattowa. Ghânèka èlmona kondor, ta' osa sakola tèngghi, bhunten. Onèng ka kondor. Kondor nèka tekka'anna bhungkana matè pagghun cekka'. Mon bâdâ orèng Taman Sari sè la andi' ana' duwâ'ân kalowarna pondhuk pesantren, kètab bâbânnya', ghi' lebur mènta ka orèng towa bân ka mattowa, arowa ta' osa mondhuk jhu-jhâu, cokop asakola ka kondor. Polana jârowa satarètan bân kondor. Ara. Ta' osa seddhi, ongghu-ongghu. Ta' osa. Bâdâ. Èngghi mon andi' ana' santrè pènter maca kètab, ghi' lebur mènta ka orèng towa bân ka mattowa. La ta' osa jhâu-jhâu nyarè. Laju asakola ka Langkèr ron. Bân labu, kondor polè. Arowa èlmona kondor, wa. Mangkana kaulâ ghi' sabellunna abinè, Kè Zubairi nèka adhâbu, "Cong, bâ'na bilâ abinè, duwâ', adhâghâng otabâna atanè." Kaulâ adhâghâng ta' bisa. Mangkana kaulâ atanè mangkèn. Atanè. Atanè, para jamaah. Wonten engghun, bilâ bârâ' kaulâ atanè. Para jamaah sadhâjâ, ampon saka'dinto ghi. Nyo'on sapora dâ' ka para junjungan sadhâjâ. Nyo'on sapora. Manabi bâk abit ka'dinto ampon èparèngè samporna sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar moghâ barokah manfaat. Saka'dinto ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Bijahil Mustafa habibina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. أستغفر الله العظيم لي ولكم، والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد ولك النعم ولك الشكر الجزيل. الحمد لله على كل حال وفي كل حال. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها. ويسر أمورنا واشرح صدورنا ونور قبورنا ونور قلوبنا بالإيمان. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا ولكم فتوح العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا ما ينفعنا وأورثنا علما ما لم نعلم وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. وزدنا علما نافعا وارزقنا عملا صالحا متقبلا. وقنا ما أهمنا في الدارين وحل بيننا وبين ما لا طاقة لنا به. واصرف عنا السوء وأهله وأجرنا من مكايد الشيطان وفتنه وقنا شر أنفسنا يا أرحم الراحمين. ربنا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى الإسلام الكاملين التامين جمعا توفنا وأنت راض عنا. ربنا وتب علينا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما يا الله. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من لدنك وليا. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم بارك لنا في أولادنا وذرياتنا وتلاميذنا وتلميذاتنا واهدهم واشفهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم. اللهم بارك لنا في أولادنا وذرياتنا ولا تضرهم واهدهم واشفهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واختم لنا بكمال الإيمان يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم لا فرج إلا فرجك ولا لطف إلا لطفك يا الله. ففرج عنا كل هم وغم وكرب وارفع عنا هذه المحنة والبلية وادفعها بيدك القوية إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مغفرة عامة يا رب العالمين. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد رحمة عامة يا رب العالمين. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فرجا عاجلا برحمتك يا أرحم الراحمين. جزى الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا يا الله ممن يسارع في رضاك، ولا تجعلنا يا الله ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الهادي إلى طريق الملة، وبجاهه اصرف عنا كل مرض وألم ووجع وعلة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الهادي إلى طريق الملة. يا الله، وبجاه سيدنا صلى الله عليه وسلم، يا الله. اللهم سلمنا والمسلمين، وعافنا والمسلمين، واحفظنا والمسلمين، واشف مرضانا وأمراض المسلمين، واكفنا وإياهم شر ما صابنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على خير خلقه سيدنا محمد النبي الأمي الطاهر الزكي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وبجاهه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.